Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba alterasaun dahuluk ba Dekretu Governu númeru 19 barra tinan 2022, loron 11 fulan Maiu, relasiona ho klasifikadores orsamentais. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira loron 6 fulan Setembru tinan ne'e, Governu aprova projetu dekretu-lei relasiona klasifikadores orsamentais atu fasilita komprensaun ba klasifikasaun foun husi reseitas no despeza públika. Ho nia objetivu atu agrupa kategoria sira iha grupu lima nivel primeiru nian, ne'ebé korrespondente ho kategoria anteriór, hodi transforma kategoria hirak ne'ebé iha no daudaun ne'e sai subkategoria hodi halo klasifikasaun ekonómika despeza nian sai nivel haat. Nune'e aproveita hodi halo detallu ba subkategoria operasoens estraorsamentais nian, no mós halo korresaun uitoan ba klasifikasaun. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.